Khorangtir Formula Kokborok Today Target YouTube channel ni bwkhaktwi nokno ang lamsogo. Tini ni salo nokno ang house rimani game pass wng thangkha. Tini 10 tarik May 2025. Tini salo 3, nokno mani 391 25 mo digit rimani, mo group rimani ta, ang nokno group jeta rimani, group rimani mo friends song, o group ni bisingo saro hwnkhe 3 by 5 no se direct game cutting khaiwi game peleng so friends song, 08. Aroni bagwi no norok success wngliya ang sai mankha. Double swbai thani game. Oro mo hai khe 03, 30, 58, 85. Mo totally mo game pass wngna nangmani friends song. Norok no ang jeta samani twi hwnkhe 85, 03, 30, 58 mo game pass wngna nangmani. Mo songkha, mo number 58, 30, 03, 85. Hwnkhe norok oro abo mo hai khe game pass wngna nangmani, game result out wngna nangmani SR o friends song. Hwnkhe game pass, abo hai khe game result out khaliya bo. Totally tini 12 club ni khela, 12 club ni khela hwnkhe sob somoi no ang kisa no agi bo kisa sama hai ma tongo, kisa sitting different 12 club hwnkhe. Direct 3 no 8 nakha, tolani house 08, 08. 08 totally game borok direct game swbai khikha ta friends song. 5 ni cutting 0, 3 ni cutting 8 friends song, abo hai khai khikha ta borok. 12 club hwnkhe sob somoi no mo maso, mo this month o ari. Mo maso 12 club, 10 May 2025 ni salo nokno ang kisa sana bagwi mo video live ma phaikha. Norok tini kisa norok game ulta pulta wngkha ta friends song. Abo hai wngjakha norok friends song. Phiya nokno 39125. Oro norok game direct house game pelengmani nugwi maliya ta. Mo 39125. Mo 2 no direct cutting khaikha friends song borok 7, 7. 2 no direct cutting khaikha borok 7 house. FR o mo hai khe game pass wngmani nuksugo, game result out wngkha mo hai khe. 2 no direct cutting 7 khaikha, hwnkhe 5 house no direct 0 house khaikha, SR o abo hai khe nugwi mankha friends song. Direct 3 no yang kona tikhaiye 3 no direct 8 khaikha borok 08 friends song. Mo hai wngmani friends song norok ta uanadi, moni bagwi ta uanadi, mo hai jeta mo group ni bisingo mo year se tongo friends song, year. Bosor bosor se game result out wngo tei group Ang jeta nokno ang jeta provide khai tongmani, norok chajak khe norok game norok nai naidi, match to match nai naigadi. Ang khai to kha khaio group ni bisingo no result out wngo. Tobe kisa waisa uiso nokno maso dui bar rok abo hai game cheating khaio borok group ni bising phano do. Ebora khe kisa kaham kheno game result no hai phano norok nugwi manai, norok sapta rogo no 3 days miya saka, 3 days rok khai game easy khe game play wngnai. Tamo hwnle easy bolte norok mo hai khe romdi, 2 no 2 narwkha hwnkhe example, yang saka o 1 hwnkhe 1 ni cutting 6, hwnkhe 62, 26, mo hai khe game pass wngnai ta, result out wngnai ta, 3 din, sapta o 3 din, sapta o 3 din kaiye, maso 3 sata 21, 21 din mo hai khe game result wngnai ta friends song. Hwnkhe miya to game result wngya diba, miya 2, oro 2 kwrwi diba, 2, 2 bo yang 1 no 6 khaikha, 6 hwnkhe 26, 62, miya FR o game pass wngmani. Omo kaisa nokno ang jeta ang group ni bisingo nokno mo hai khe thwngdi samani, mo hai khe jeta miya ni salo jeta game rima hai kheno norok totally maso 21 day, 21 days norok nugwi manai, 21, 21 din norok abo hai khe game play khaima nugwi manai. Tei bara baki din hwnkhe, tei bara baki din hwnkhe pair number rok rima nuknai, half pair rok rimani nuknai. Hwnkhe mwtwi suja suja rok game play khaimani rok nugwi manai ta, abo hai wng thanai tei bara baki din. 1 month o 21 din, 21 din hwnkhe, 21 din, 21 din hwnkhe mo hai khe game play khainai. Hoito ba 20, 21 din. Exact nokno 21 days phano wng thangmano, 20. Mane 21 din, 20 din maso abo hai khe game pass khainai thachingo ang jeta samo hai. Ekon example, mo 5 bai bujoknai, 5 digit bai. 5 no jodi narwkha hwnkhe 5. Yang 3 khai 8 wngnai ta, 8, 3 man 8. Hwnkhe 58, 85. Mo hai khe game result out wngnai, 20 din, haiya khe ba 21 din game play wngnai friends song. Mo group ni jeta formula ni jeta system abo hai ta. Hwnkhe tai bara baki din, maso 21, 20 din mo hai khe game play khai khe, tei bara baki din khai half pair rok nuknai. Norok oro bising game play khaimani, hwnkhe pair number rok game play khaimani rok nuknai. Haiya khe ba mwtwi suja suja rok 3, 3 by 9, 3, 3 hwnkhe 9 ni man cutting 4, abo hai rok norok nugwi thanai ta, abo hai. Tei bara baki din hwnkhe 20, 21 din hwnkhe, 20, 21 din hwnkhe 3 6 18. Khela to mo silo na, 6 din silo na, sapta o 6 din hwnkhe, 3 din, 3 din abo hai khe game play khai khe, 3 6 18, 18 din game nuknai ta norok abo hai. Ang khai, sorry, 7 din bai se game nokno ang hisab khaise o. 6 din si na, 6 din. 6 din no 3 din game abo hai khe nuknai. FR bai SR hwnkhe 4 din rok nugwi manai ta sapta o. 4 din hwnkhe oro naidi ta, sapta o bwswk phai. Abo hai rok nugwi manai ta. Sorry, 3, maso 24 din si khela wngo, friends na, 24 din. 24 din no norok 18 din rok nugwi manai friends. Jeta thaching ang samo hai. Example rikha 2, 2 ni man cutting 7, hwnkhe 9 ni man, 9 no 9 narwknai tangkha 79, 97 friend song. 79 result, game pass wngphuru norok nai 79 o, agi jeta number o swkang rogo 79 rok o thanai sapta rogo ri thangmani friend song. Mo 2 bai mo 9 no game play khaio aphuru 79. Nokno ang aphuru mo group tubuya kho ta, mo group tubui phunukya kho nokno ang aphuru. Friend song, norok believe khaiya wngano, ang nokno ang sai tongo tabuk. 39125, 79 game o thanai sapta rogo 79 rok game play wngya diba, aphuru rogo mo 2 no 7 khaio, 9 no 9 narwgo, 79. Hwnkhe tei kaisa sao no 42 game pass khaiphuru, 42 result out wngphuru, result out wngphuru 2 no 2 narwgo, 9 no 4 swlamo, 42 24. Mo hai khe game onek no game play khai thangkha friend song. Half pair 50 50 phaiphuru mo 5 no simi direct 50 no borok friend song. Double 5 phaiphuru bo double 5 mo hai khe ri thango friend song. Tini khe double 2 no, double 2 no se direct swbai khikha double 7. 12 o'clock bai kisa sitting khai friend song last day deba. Nokno pair o bo direct double 2 se rimani, hwnkhe 2 no se direct 7 hinwi sio house, hwnkhe double 7 khai khikha borok friend song. 5 no khe 0 direct khaikha friend song. Tola ni mang se house direct swbai sio friend song, abo hai nugwi mankha. Hwnkhe pair number phaikhai kisa confuse wngo aswk ta. Abono bade tei kunu pair bai pair simi kisa bejal khaio omo group ni bisingo. Pair phano kunu aswk bejal kwrwi, tini simi direct borok swbai rikha friend song. Omo maso ekbar rok abo hai khe game cheating khaio, double 2 game pass khaina nangmani friend song. Double 7 se wngwi thangsi hwnkhe abo to kunu khaina kwrwi. Hwnkhe abo hai rok sapta, maso 24 din khela rogo ekbar rok, duibar rok wng thangwi friend song, abo hai game aswk baraya. Group ni bisingo no 100% result game khai tongo friend song. Khabo khaio. Hwnkhe 91 rok game result khaiphuru FR rogo mono se direct nago friend song, mono 91. SR rogo phaiphuru bo 91 morok phaio friend song. O group ni bisingo no result Shillong Tir counter ni game to 0 ni simi 9 jora hwnkhe aro no aro guru agini number jeto phaijak aro no omono abo hai khe guri tongo ta. Hwnkhe miyani digit bai tini digit o khe game solai solai ni bagwi no norok naidi tini nokno house nokno ang 1 house bai 6 house uskango riphuru continue result 3 din nokno ang house success khlai rikha. Norok nugwi mano ani video ni tei friend song. 1 house bai 6 house nokno ang rijak 67 phaiphuru FR o. 1 house phai rikha 18 friend song. Aphuru a dino bo successful, success wngkha a dino bo success. Hwnkhe miyani salo bo nokno rikha 2 house success khlai rikha friend song. 2 house success khlai rikha miyani salo 26 phaiphuru, miyani salo phaiphuru. Hwnkhe aboni se tan, aboni se swkango bo nokno ang 6 house rio friend song. 67 game pass wngkha friend song. 1 house bo rijak, 18 SR o game play pass khaio. 67 bo FR o game play pass khaio friend song. Hwnkhe miyani salo bo 2 house success, Abo se swkang bo 6 house success, SR bo 1 house success, 2 house bo miyani salo success, hwnkhe 3 house bo rijak, 3 house bo nongno phunukjak, FR SR bang 2 din game play khaikha house. Norok nugwi mankha ani video ni twi, live video twi. 3 house miya bo success, 39. Ani jeta WhatsApp contact no hwnkhe ang miya 3 house, 9 ending success khlai rikha friends rok. Hwnkhe continue bono bo 3 din phanang rikha, 6 house bo rijak, 675 rok. Hwnkhe miyani salo bo, miyani salo khai 3 house bai 9 ending SR ribo, bono ribo. 3 house direct game pelangkha, 9 ending bo game pelangkha. Miyani salo jara ang bai contact khainai rok. Hwnkhe tini bo 7 house success friends rok, ani jara contact number rokno. Hai kheno house jotoi khai nongno ang phunugwi tongo. Regular 3 din friends rok norok chajak tongkha norok ani channel no subscribe khaina di. Only norok hit thangna muchung hwnkhe contact khaimano. Hwnkhe only charta provide, daily continue ang charta provide khainai. Charta ni bisingo game pass wngnai house charta nongno ang rinai daily friends rok. Tini salo bo nongno ang first phunukha 3, 5, 7 house se nongno ang puila bo nongno ang oroni bisingo game pass wngnai hinwi sakha friends rok. 3 house, 5 house, 7 house, tini 10 tarik 5 mas 2025 ni salo. Tini bo nongno ang puila video ani, puila o live o ang nongno house target riphuru 3, 5, 7. Hwnkhe ang tei kaisa add khai rikha 9 house. Tamo hwnmale, norokno ang daily no charta house rima ba ang 9 house add khai rikha ta kisa. Puila o nongno 3, 5, 7 house ni bisingo no game pass result wngnai hinwi nongno ang sakha, oro house ni bisingo no sakha. Tai kaisa nongno ang jehetu tai kaisa add khai rikha ta 9 house, tamo hwnmale charta daily ri tongmwla, charta house. Hwnkhe nongno ang tini 7 house rijak, 7 house to ang ekdom rijak no. 7 house, tini 7 house ba 9 house, normal o pela khaidi samani, normal o jeta samani, normal game pass wngkha friends rok. 7 house hwnkhe 3 by 5 hwnkhe ang nongno kisa hit o reading sakha ta. Hwnkhe abo kunu kok kwrwi result success nukha, nung manma bai se kok. 3, 5, 7 only tinta puila video nongno abono provide khaio. Eboro last of 9 add khai rikha house. Tamoni hwnmale daily nongno ang charta provide khainai sama ba charta ri rikha ta. Hwnkhe miyani salo bo nongno 2 no ang normal hinwi samani house. Miyani salo bo 26 game play khaikha. Hwnkhe tini bo 7 by 9 house nongno rimani, normal hinwi samani 7 house phaikha friends rok, norok nugwi mankha. Nongno ang daily charta house provide khainai, norok video no nongno nainani bagwi. Norok channel no kwtal khe nuk tongkhai subscribe khainai di friends rok, norok just norok house correct norok nuk manani bagwi only charta provide khainai, somoi somoi o tinta provide khainai, tinta ni bising khe tinta ni kom khe tai riya, three ba tinta house norokno ang daily kom aswk jotoi khai rimano, contact khaikha hwnkhe nongno duita rinai friends rok. Hwnkhe norok clear wngkha na friends rok, subscribe khaina di norok chajak tongkhai. Norok ta game to group ni bisingo game pass wngnai, abo khe to 100%. Tini naidi 2 house miya repeat 26 game house phaijak friends rok. Abo bagwi ang nongno 2 ni cutting nongno ang 7 house rio friends rok. 7 house ri rikha, abo bagwino amo 2 no ang riya friends rok. Tamoni hwnmale 2 miyani salo phaijak ya da ba, hwnkhe oro 7 tongo, 7 tongmani ang 7 no riliya, hwnkhe nongno 2 no rikha. no nukha ang 2 ri rwkha aro, phiya aro 7 tongo, haiphano ang 7 ang phunukliya, nokno ang 2 ri rwkha friend song, abagwi norok success wngliya ta, aboni bagwino ang khai nokno 2 no provide khaijak tini thangkha, abo pura ani no mistake wngkha, ang nokno sorry sano. Sorry, hwnkhe oro to 7 tongo, o formula ni twi, haiphano ang soita digit o to rimaya ba, ang 2 no provide khai rikha, only pasta songkha bai rima ba group, ang bagwi sorry. Hwnkhe ang khai to miyan salo 2 house game pass wngjak, direct sida ang khe nokno 2 no ang cutting khai 7 house nokno phunugwi rikha. Norok house to continue 3 din norok house nugwi man tongo. 67 phaiphuru bo 6 house nokno ang rio. SR o kha phuru 1 house phaio, 18. Hwnkhe aphuru 6 by 1 no rijak. Hwnkhe miyani salo bo 2 house rijak, 26 game play khaio. 2 house rijak, 3 house bo rijak no, 39 phaio. Hwnkhe tini ni salo bo 7 house rio, 77 game play khaio friend song. Norok nugwi mankha o digit ni bisingo 3 by 5 no direct borok cutting khaikha friend song. 08. Norok mo digit o norok tini salo nugwi mankha. Mo tola ni mankhe house borok direct swbai swbai 7 0. 7 phaikha FR o, 0 phaikha SR o. Hwnkhe game to norok mo hai khe nukha SR o, 5 by 3 no namani direct 08. Mo hai ek din, dui din abo maso atei hai wng thanai. Erpore nono thaichung puila saka 18 din. Hwnkhe kisa easy kheno game nukmanai ta friend song, jemon romdi ek udahoron, 2 no 2 no rwkha hwnkhe 9 ni man 4. 24, 43, 42, abo hai wngnai ta. Easy game norok nugwi manai. Next Monday o norok clear khai nugwi manano. Easy khai game. Tola saka thaisa narogo, thaisa swbaio khai. Norok Monday o norok nugwi manai friend song. Pair number jodi phaiya hwnkhe, pair number bai half pair jodi phaiya hwnkhe, half pair jodi phaiya hwnkhe, pair number bai half pair riya hwnkhe no Monday o no 100% tola saka kaiwi guti norok FR nugwi manai. Aphuru easy norok game result out wngwi nugwi manano. Tola saka mane jemon thaichungni saka, mo 2, mo 1. Example, mo 1 house narwkha hwnkhe, 1 house narwkha hwnkhe, 2 ni man 7. Hwnkhe 17, 71. Mo hai guti norok nugwi manai Monday o no friend song. Half pair bai pair number phaiya hwnkhe. Half pair phaikhe to tai kunu sanai kwrwi, guarantee 100% mute hai oro ni bisingo half pair wng thanai ta jeta group ni bisingo no. Pair number hwnkhe tini salo mistake wng thangkha, 22 game play khaina mani. Hwnkhe o jaga 7 tongo, 7 tongphano, 7 rikha hwnkhe norokno ang soita songkha kwlaio, aboni bagwi riliya. Aboni nono ang sorry sano. 2 no provide khaijak twi wng thangkha friends ang. Hwnkhe ang khai abo bagwino nokno ang 7 house rwo friends ang. 2 house riya. Tamoni hwnle jana kisa manjakno 2 house to phaiya phaiya hinwi. 7 house abo bagwino ma rio nokno friends song tini salo. No tini salo 7 house norok nugwi mankha friends song. Ang jeta nokno house rimani. Hwnkhe norok tai khe nokno ta ang puila 3, 5, 7 house ni bisingo game pass wngnai hinwi sai da ba. Hwnkhe last o tei kaisa 9 no ang add khai rikha. Tamoni hwnle charta ang video o ang house ma rima bagwi. Hwnkhe 7 house to nugwi mankha 77 success wngmani. Hwnkhe norok puila first video o ang live o norokno ang jeta norokno ang saka, tini ni salo wngkha 12 club. Norok video kisa, live video khaiphuru kisa ani net kharap bai norok buji manliya na. Tamo hwnle ang 12 club game tini ni salo 12 club game khaio. 12 club, 12 club rok hinwi khna khna norok video o kisa disturb wngjak. Abo net problem bagwi abo hai wngkha, server issue ni twi. 12 club, 12 club rok hinwi khna khna norok pair, pair, half pair, half pair hinwi norok kisa nukha na. Abo norok video clear wngya ni bagwi norok kisa nugwi manliya na. Nokno ang pair number saka, pair number bai half pair. Tamoni hwnle 12 club tini ni salo game play khaio, tamo hwnle borok cheating kisa khaio friend song. Somoi somoi kisa easy khe thwngo. Abo to boni bepar se abo. Hwnkhe 12 club to kaham no game play khaio, easy no khai rohoro, kintu sachlap maya abo hai khe kisa game khaio ta. Hwnkhe 12 club game play khainai, 12 club hinwi nokno ang saka pair number half pair chance tongo tini salo hinwi samani ang. FR o jodi game play wngliya pair number bai half pair, SR o jeska phano rinai hinwi nokno ang samani, norok o kokno kisa kaham khe norok problem ni bagwi norok buji manliya na, norok 12 club, 12 club hinwi pair number half pair hinwi kisa khna khna. Nokno ang saka pair number bo half pair. Tini salo chance tongo hinwi nokno ang idea riwi rikha. Net problem bagwi norok hoito ba buji manliya na. 12 club hwnkhe pair number tini chance tongo rinani hinwi saka nokno. FR o jodi riya hwnkhe SR o game play khainai half pair number bai half pair hinwi nokno ang video o ang puila o ang saka. Hwnkhe tini joto aswkno hambai. Monday o khe to norok, Monday o khe to 100% no nokno ang thasingo sai paikha. Group ni bisingo no half pair phaikhe bo ta wanadi, oro bisingo nugwi manai group ni bisingo. Group to change wngnai aphuru to moya. Monday o khe to kwtal group se tubunai. Hwnkhe half pair hwnkhe ta wanadi group ni bisingo no, pair bo ta wanadi. Tini kisa direct 2 no swbai khe borok 77. Abo hai maso ekbar ki duibar bar thwngya friend song. Hwnkhe half pair hwnkhe ta wanadi, half pair hwnkhe ba 27, 72 wng thangkha ma friend song. Nokno ang jeta 12 club hwnkhe pair, pair hinwi nokno ang pair number FR o phaiya khe SR o hinwi nokno puila video o ang 3-4 minute video wngmani pore ang nokno sai rikha. Hoito ba norok net problem ni bagwi, net problem ni bagwi norok kaham khe clear wngliya na. Hwnkhe jotono no hor kaham. Channel no chajak tongkhe norok, nokno tang kubui kubui no nokno ang sai tongo. Norok chajak tongkhe norok, nong to pura real no ang sai tongo friend song. Tai house bo nokno ang provide khai tongo. Tini salo 3, 5, 7, 9. Hwnkhe 9 khe to last o se add khai rwo, hwnkhe first o hwnkhe nokno 3, 5, 7 no add khaikha, oro bisingno game pass wngnai saka, 7 house phaikha 77. Hwnkhe miyani salo bo nokno house phwnang rikha, uskango bo phwnang rikha. Miyani salsa swkango 67 phaiphuru 6 house rijak. Nokno ang phwnang rikha house, norok jara thwngnai rok hwnkhe success wngkha na. Jara kom khe guti nana rok nangliya hinwi kha khaio friend song. Full house nai thwngnai rok khe bo nangkha hinwi kha khaio friend song no. Loss wngya, charta house thwngphano loss wngya, charta house basa thwngna muchungjakya do. Baksa baksa direct ekta house o naio. Hwnkhe aro kheno risk wngkhana hinwi kha khaio tini salo. Jara charta house nana rok hwnkhe ordek percent le profit wngkhana hinwi kha khaio friends song. Jara thwngnai rokni bagwi ang sama se mo do. Charta house phano game pass wngkha khe kunu loss thangya friends song. 200 minus hwnkhe 200 plus abo hai. 400 cost hwnkhe tei 400 hwnkhe abo hai ordek ordek no ta. Charta house thwngphano kunu loss wngya friends song, game pass wng phaikha hwnkhe. Norok baksa baksa ekta rok naio, duita rok naio, guti single naio, aborokno khe phano mane uansugwi thwnglaidi. Ekta rok hwnkhe risk wng thango friends song. Hwnkhe duita house nakha hwnkhe aswk risk kwrwi ta. Hwnkhe charta hwnkhe to risk kwrwi ni kwrwi friends song. Hwnkhe sapta o abo hai khe ang nokno joto kok no nokno clear sakha. Norok chajak tongkhe subscribe khaina di. Norok chajak tongkhe norok game play khaimano, video target ni bisingtwi no charta house norok friends song. Kisa misa contact rok khaikha khe duita house rwnai friends song. Hwnkhe video ni bisingtwi bo tinta house rwnai. Charta rok khe highest charta rwnai, hwnkhe abo se komikha hwnkhe tinta house. Aro bising success wngnai friends song tini salo bo. Norok nugwi mankha 3, 5, 7 puila o rio ang. 7 house game pass wngkha friends song. Hwnkhe jotono no hambai. Jotono good night friends song, good night. Monday o malainai friends song. Channel no hamjak tongkha khe norok channel ni bisingtwi bo house nugwi nuknai daily no. Norok chajak tongkhe norok thwngwi mano, game play khai mano. Group no chajak tongkha khe norok share rok khai rwdi buino, tei like rok khai rwdi, tei subscribe khai tongdi friends song, olo better sinai. Gasa jotono hambai. Good night jotono.